Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Sukra Kliwon wuku 3, tanggal 8 Mei, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, ring acara pengukuhan pengurus SDHD Jakarta Raya, Banjar Jakarta Barat magenah ring wantilan Pura Chandra Prabha Jelambar, I Nyoman Sutrisna mawali kajudi dados Ketua SDHD Banjar Jakarta Barat kantos warsa 2031. Nyoman Sutrisna ngaptiang umat Hindu Jakarta Barat mangdane sayan jemet ngaturang ayah-ayahan ring pura. Ring parikrama pengukuhan pengurus SDHD Jakarta Raya, Banjar Jakarta Barat sane magenah ring wantilan Pura Chandra Prabha Jelambar, I Nyoman Sutrisna mawali kajudi dados Ketua SDHD Banjar Jakarta Barat kantos warsa 2031. I Nyoman Sutrisna madue tagline Jeg Top, inggihan nyarengan umat Hindu Jakarta Barat sayan jemet ngaturang ayah ka pura, ngutamayang guyub pantaraning umat Hindu tanpa pamrih. Umat Hindu taler mangdane setata maparilaksana sane patut. Dikumandangkan Jeg Top. Nah, Jeg Top ini adalah merupakan tagline kami nih. Jeg Top itu, J itu adalah jemet. Kami berharap umat di Jakarta Barat ini jemet itu mungkin lebih dari rajin gitu, untuk ngayah ring Pura Jakarta Barat dan Banjar Jakarta Barat. E itu enggal. Enggal itu artinya kita diberikan pekerjaan atau tugas, kita harus mengerjakan dengan cepat. G itu guyub, nah, sama dengan ini, guyub itu dengan bersatu, guyub itu maknanya mungkin lebih daripada bersatu. Dengan kita guyub, kita pasti akan bisa lebih meningkatkan swadarmanya kita ring Pura Riki. Top itu tanpa pamrih, kita ngayah tanpa pamrih untuk pura, tanpa pamrih, mungkin dalam menawa Dharma Sastra disebutkan karmani evadhikarasti ma phalesu kadasana. Agak serem itu. Karena itu adalah mari kita bekerja tanpa memikirkan hasilnya. Secara garis besar mungkin kénten artinya. Artinya, kita dengan ngayah ke sini, jangan berharap atau jangan menginginkan, wah, supaya kita begini, begini, begini. Ngayah aja. Tapi hasilnya itu sudah ada yang menentukan. Jangan kita pokoknya silakan ngayah, saudara. Top, optimis, dan P positif. Artinya kita ke pura harus selalu berpikiran dengan positif. Nggih. Asapunika taler, Ketua SDHD Jakarta Raya, I Made Sudarto, ngicen apresiasi ring kepengurusan SDHD Banjar Jakarta Barat sane anyar. Dane maosang, kepengurusan antuk langkungan 100 diri umat punika pinaka cihna manah ning antuk ngaturang ayah ring Pura Jakarta Barat miwah pura sane lianan. Penelitian pengurus suka duka Banjar Jakarta Barat ini bisa masuk MURI. Ya, masuk MURI. Jadi lebih dari 100 orang pengurusnya. Jadi MURI. Nanti kalau Selatan bikin pengurus boleh 200, jadi MURI-nya yang kedua. Ya, gitu ya. Ini belum pernah. Ya, ini sudah sangat luar biasa. Dan saya tadi sampai Pak Agung membacakan SK pengurusnya sampai tertatih-tatih, ternyata banyak. Saya juga tidak meneliti benar itu. Kok saya perasaan saya tanda tangan tidak seperti jauh banyak begini gitu. Tapi ternyata dibacakan lebih dari 100. Ini luar biasa, Pak Nyoman. Dan ini menandakan kekompakan dari Banjar Jakarta Barat sangat luar biasa. Jadi kalau ada apa-apa di Banjar Jakarta Barat, Rapat apapun, pengurus saja rapat sudah selesai. Rapat pengurus banjar, apa masalahnya di banjar, pengurus banjar rapat sebentar selesai. Karena 100 datang dari 80%, sudah 80 pragat gaé. Pragat, cenik gaé itu, CGT, wah. Saking Jakarta, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, pendidikan formal nglintangin widyalaya utawi pendidikan non formal ring pasraman sampun karincikan olih Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu sane kerta reksain sida ngukuhang kawentenan pendidikan agama Hindu ring tengahing kramane. Ketua PHDI Kota Denpasar, I Made Arka maosang, pamargin widyalaya ring Kota Denpasar madue pakibeh mawinan akehnyane kawentenan penduduk pendatang. Kahanan punika ngawinang lembaga pendidikan pamekas PAUD miwah TK berbasis banjar nampenin pikobet ritatkala jagi nelebang konsep pendidikan agama Hindu. Kota Denpasar antuk penduduk majemuk tur akeh pendatang, katureksain meweh antuk ngwentenin widyalaya konsep agama Hindu. Saking asil seseles sane kamargiang ring sawatara TK banjar ring Kota Denpasar, kapanggih sawatara 60% peserta didik rauh saking pendatang. Kahanan inucap nangiang rasa osah majeng pengelola PAUD wiadin TK, yening nelebang konsep widyalaya mawinan kawentenan sisya sane pacang tedun. Duaning asapunika, mabuatnyane pangupaya ngukuhang pendidikan agama Hindu saking alit, antuk punika paiketan dane rajeg nyokong prakanti pantaraning PHDI sareng desa adat, sajeroning ngwentenin pendidikan non formal nglintangin pasraman kilat. Di sinilah letak kita, tantangan kita ke depan, agar bagaimana tata cara pendidikan yang disampaikan oleh Dirjen Bimas Hindu, agar kita membuat widyalaya ini supaya betul-betul kita prepare dulu dengan baik. Kita melihat dulu seperti analisis SWOT-nya. Kekuatannya di mana, weaknesses-nya, kelemahannya di mana, opportunity-nya di mana, threat-nya di mana, tantangan kita di mana. Nah, ini yang perlu kita kaji dan kami berharap kepada teman-teman yang ada di Universitas Hindu supaya betul-betul jangan sampai hanya Universitas Hindu saja ada, tapi SMP, SMA, SD-nya, termasuk di TK-nya juga harus ada ini. Supaya betul-betul menganut terkait dengan paham agama Hindu. Made Arka ngawewehin, PHDI Kota Denpasar sayaga maprakanti sareng desa adat antuk ngrauhin tenaga pengajar sane madue kapasitas tur kredibilitas ring bidang keagamaan Hindu. Ring Parisada Hindu Dharma Indonesia, kauningin wenten tokoh agama, akademisi, profesor kantos doktor sane waged antuk dados pengajar wiadin narawakya. Pasraman kilat sida kawentuk ring desa adat, tur pengajar sida rauh saking PHDI. Salami puniki, PHDI becik maprakanti sareng desa adat, perbekel wiadin lurah antuk makudang-kudang parikrama pembinaan umat. Made Arka ngaptiang, program pasraman kilat sida rajeg kamargiang, utamanyane ritatkala liburan sekolah. Program puniki dados selah paweweh majeng anak alit antuk molihang pendidikan agama Hindu tios ring jam sekolah formal, sapisanan ngukuhang spiritual tur budaya saking alit. Hendra, Bali TV. Indik proyek Titik Nol Singaraja, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Woi, bum, tim, bum, tim, bum, tim, bum, tim, bum. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dité pasti ke semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, proyek penataan kawasan Titik Nol Kota Singaraja sampun nyinahang pamargi sane becik. Kantos tengahing bulan April, kauningin pawangunan sampun mamargi 40%, nglangkungin anceng sane sadurungnyane. Pemerintah Kabupaten Buleleng mastikayang proyek penataan kawasan Titik Nol Kota Singaraja sida puput anutin ancengnyane. Kantos mangkin, pawangunan sampun mamargi sawatara 40%, nglangkungin anceng sadurungnyane ring wilangan 30-an%. Bupati Buleleng I Nyoman Sucitra maosang, pamargi inucap katureksain becik, yadiastu nampenin pikobet sasih sane nenten janten. Sajeroning nampenin pikobet pangrauh sasih inucap, pelaksana proyek ngamargiang sistem kerja antuk magiliran, rumasuk kantos galah wengi, mangda pawangunan kantun sida mamargi. Cuacanya sekarang kita tidak bisa prediksi, kadang-kadang kering, hujan dan sebagainya. Jadi mereka apa, pada saat hujan-hujan ini kan nggak bisa bekerja. Seperti tadi malam tuh mereka berhenti kerja, seharusnya mereka kerja, tapi mereka kerja pagi sudah mulai begitu. Karena progres daripada pengerjaan Titik Nol ini sesuai dengan harapan kita. Bahkan ini mereka melebihi ya, melebihi kemarin dari laporan pekerjaan. Tapi ya harusnya 30 sekian persen, sudah sekarang udah 40. Manut dane, tim pelaksana sampun mautsaha mecikang galah pakaryan pawangunan, yening sasih sampun becik, inggih punika ngawit semeng kantos wengi. Anutin saking laporan teknis, proyek madue cadangan progres sawatara 5% saking anceng sane katetapang. Pemkab Buleleng madue anceng proyek penataan Titik Nol sida puput ring 3 bulan pungkuran utawi ring panguntat Juli warsane mangkin. Penataan kawasan taler kadungang sareng proyek penataan lobi kantor Bupati Buleleng, mangdane madue kaserasian visual miwah fungsi. Pemerintah ngaptiang Titik Nol Singaraja sida dados ikon anyar kota, sajeroning ngukuhang identitas kawasan heritage tur nyiagayang ruang publik sane representatif majeng kramane. Yasri Yuli, Bali TV. Indik yoga ngemit mental yowanane. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, panglimbakang era digital mawasana sajeroning ngwentuk pikayunan tur maning kauripan yowanane, sane ngawinang patut kaaptin pinih becik sajeroning ngemit kesehatan mental ipune. Silih tunggil pamargi sane sida kamargiang nglintangi yoga antuk ngwantu yowanane ngemit ambek, pikayunan miwah parilaksana mangda mamargi imbang. Yoga sampun ngawit kasobiahang dados silih tunggil pamargi sajeroning ngwantu yowanane ngemit kesehatan mental. Instruktur yoga asana, Made G. Juniarto maosang, yoga mawiguna dahat becik majeng kesehatan fisik miwah mental pamekasnyane para yowanane. Dane maosang, praktik yoga sida ngwantu yowanane antuk ngelola pikayunan mangdane manggihin emosi sane imbang. Yoga taler sida ngwentuk moralitas yowanane, saha sida anggen dasar sajeroning nguningayang parindikan sane patut miwah iwang. Asapunika taler, dane ngawewehin nglintangin latihan fisik yoga asana, yowanane sida uning ring kawentenan angga sarirannyane, sadurung ngelola pikayunanipun, yening pikayunan sampun mamargi becik, yowanane majanten sida uning tur ngresepang parindikan sane wenten ring wewidanganipun. Jadi sejatinya kesehatan mental yang saat ini memang menjadi fokus utama kita yang perlu sangat diperhatikan. Nah, dengan hal tersebut kita sebagai praktisi yoga perlu untuk mensosialisasikan bahwa yoga itu sejatinya memiliki banyak manfaat. Jadi bisa kita klasifikasikan dia memiliki manfaat secara fisik. Jadi anak-anak memiliki kesehatan yang terjaga begitu. Selanjutnya adalah mental. Jadi ketika seseorang berlatih yoga, otomatis dia bagaimana untuk mengelola ataupun memanage pikirannya sehingga mentalnya pun bisa seimbang, balance. Di samping itu adalah meningkatkan moralitas. Anak-anak sekarang di tengah distraksi gadget dan lain sebagainya, ya, pergaulan yang luar biasa yang kita barangkali agak sulit untuk bisa menolak itu. Nah, di dalam yoga ada nilai-nilai moralitas yang patut untuk diajarkan. Di sisi lain, bahwa yoga itu ya otomatis mengarahkan pada ranah spiritual. Nah, di samping ke ranah sana, otomatis untuk anak-anak barangkali belum terlalu memahami hal tersebut. Sehingga melalui olah fisik tadi yang sudah dilakukan bersama melalui yoga asana itu, kita memperkenalkan yoga itu mengenal dari tubuhnya dulu sendiri. Sehingga dari tubuh, dari bagian unsur halusnya, maaf, unsur kasarnya, kita masuk pada bagian yang lebih halus, yaitu pikirannya. Nah, sehingga ketika pikiran setiap anak itu kita jaga dengan baik, mentalitasnya bagus, saya yakin apapun permasalahan yang ditemui, apapun yang masuk pada dirinya seperti tontonan dan lain sebagainya, dia sudah bisa memfilter. Kenapa? Karena dimunculkan kesadaran pada pikiran yang mana yang patut, yang mana yang harus dihindari, bahkan harus dihilangkan. Ring kawentenan angga sarira sane sehat tur pikayunan sane tenang, yoga puniki katureksain sida nyokong tumbuh kembang yowanane sayan becik. Nglintangin yoga, sane raja kamargiang ring sekolah, kaaptiang sida munggah dados silih tunggil pamargi sajeroning ngutsahayang ngemit kesehatan mental para panglantur bangsa. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik ngolah luu organik, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, pangupaya nampenin luu ring Kota Denpasar kauduhang mangdane terarah, nglintanging prakanti pantaraning perangkat daerah. Ngawinang luu organik katureksain sida katincapang, mangdane madue nilai guna tur mawasana majeng ekonomi para kramane. Anggota DPRD Kota Denpasar saking fraksi Partai Gerindra, I Ketut Ngurah Aryawan, nyokong prakanti pantaraning Dinas Kebersihan dan Pertamanan, DKP, sareng Dinas Pertanian sajeroning nyuguhang kajian terukur miwah berkelanjutan antuk ngulengang ring pengolahan hasil cacahan sampah organik dados pupuk berkualitas standar mutu sane tinas, aman, tur sida ngicenin kawigunan majeng sektor pertanian, lingkungan, saha nincapang nilai ekonomi kramane. Manut dane, pengelolaan luu nenten wantah ngandelang asiki perangkat daerah, prakanti pantaraning pemerintah kota, DKP, miwah Dinas Pertanian dados kunci sajeroning manggih antarnyane asil pamilahan luu organik miwah non-organik. Dane nureksain, salami puniki luu organik sampun mapilah tur macacah, durung ngicenin kawigunannyane, kualitas pupuk sane kasilang katureksain durung anutin standar, sane majanten durung mapikolihan majeng pertanian miwah perkebunan. Ring sawatara kasus, pupuk inucap durung mawasana becik majeng tetanduran. Antuk punika, panyarengan Dinas Pertanian katureksain dahat becik sajeroning mastikayang proses pengolahan sane mamargi rumasuk paletan fermentasi. Nah, menurut kami, peran Dinas Pertanian ini sangat penting karena gimana hasil yang terpilah dari organik dan dicacah dan menghasilkan sebuah produk pupuk ini betul-betul dikelola melalui fermentasi yang baik, sehingga unsur kualitas yang dibutuhkan sesuai mutu yang dicapai dan bisa dimanfaatkan oleh pertanian dan perkebunan bisa bermanfaat dengan baik dan mempunyai standarisasi yang jelas. Maka dari itu, harapan kami Bapak Wali Kota untuk bisa mendorong Dinas Pertanian untuk melakukan sebuah kajian yang jelas, sehingga sampah yang terpilah dan sudah tercacah ini tidak begitu saja diam di PDU maupun TPS 3R, sehingga selalu menjadi penumpukan dan tidak ada penyelesaian. Nah, selama ini sudah dijadikan pupuk tetapi tidak memberikan nilai manfaat. Justru pupuk tersebut terkadang menjadi mati tanamannya. Maka dari itu, peran Dinas Pertanianlah sangat penting menjadi garda terdepan dalam penyelesaian terhadap pupuk yang sudah jadi di Dinas DKP melalui pemilahan tersebut yang sudah dicacah, itu difermentasi dengan baik, maka menghasilkan hasil yang luar biasa sehingga petani dan masyarakat bisa tertarik untuk menggunakan, lebih-lebih kalau itu digratiskan akan bermanfaat banget terhadap kebutuhan dari masyarakat yang terutamanya di bidang pertanian dan perkebunan. Ngukuhang prakanti pantaraning organisasi perangkat daerah tur kebijakan sane mamargi, katureksain dados kunci antuk nguah pikobet luu dados selah ekonomi anyar, sapisanan nyokong keberlanjutan lingkungan Kota Denpasar. Yana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring ngrereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.